O tuatahi e whakamoemiti ana ki aia I te wāhi ngaro. Nāna te kaupapa nei o Tupu Ora I tuku mai, hei rauhi māmāua. E whakamāna wāna I te hunga tautoko I te kaupapa, I tō tātou kingi a kingi tūheitia. E kaha nei tana poipoi a māua, o tira tana whakatairanga hoki I te kaupapa o Tupu Ora. O tira te hunga kua whaipanga mai ki tēnei kaupapa o Tupu Ora. Me kore ake koutou e noho nei māua I konei, e tuku nei e nei mihi ki a koutou. Ko waia Tupu Ora, ko taku kraua, ko Tupu Ora teina kore. Ahu mai I te whenua o Aitutaki. Ko tana mahi, he kaiako ia I te kuratuarua o Araura. Moreira ko Tupu Ora tangata tērā. Timata o kawa nei, pia, mātou I te taurua mano te kaumāono. Kamatu I rongo māua ko taku hoa mo te whānautanga mai o tō māua tamaiti. Ka whakarohi ake tetahi huarahi e whai wāhi atu māua ki aia. I taua wā kua roho ki māua I whakaakoa ana I tō māua kapa. Ko te tikahurangi tērā. Ana I roto I tō māua kapa, he nui ngā mema, ngā whānau, I ki te māua I te pitomata. Ka pātau mai e tahi tangata kia māua ko kingi mo e tahi mahi kirimana. Kāre he huarahi, whakai atu ki e rā momo tono. Engari mōhio tonu māua, he rōpū I muri a māua ki te whakatutu ki I rā tono. Ko te kaupapa o te whare, ko te whakatupu I te ora. Ko tā mātou e whai nei, ko te mana motuhaki, ko te whakapakari I ngā whānau, ko te whakapakari I ngā tō mātou hāpori. Kua tino kite au I te tūrakitanga o ngā taiapa o te whakamā. Anei tātou te iwi Māori, e kaha nei ki te whakatairanga, ki te tautoko I tō tātou Reo Māori, engari he hoa hoki o tātou. Nā, kua kite au I te putanga mai o e rā hoa. Kua kite au I te tūrakitanga o ngā taiapa o te whakamā, kia māhorahora ai te Reo Māori.